Continuando con el proceso de ajuste de válvulas, acá de la NC 750 encontramos en la parte del cilindro número 2 desajuste en válvulas, ¿sí? Ya acá estamos revisando, en esta válvula tenemos la holgura de 0.13, en la otra de admisión encontramos una holgura de 0.15 y en la de escape encontramos una holgura de 0.23, ¿sí? Y ya al revisar en la parte del manual tenemos una holgura para admisión de 0.17 más o menos 0.02 y escape 0.28 más o menos 0.012, lo que indica que están descalibradas, están fuera de los parámetros normales. Y ya vamos a proceder a realizar